Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid daraini, amin. Wal maqalatu tsalitsata asyrah. Qila hammul arifi as-sana'u, hammuz zahidi ad-du'a'u. Lianna hammal arifi rabbuh wa hammaz zahidi nafsuhu, ila akhirir riwayah. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat, jamaah Masjid Al-Falah rahimani wa rahimakumullah. Marilah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kepada kita taufik hidayah, kekuatan, kesehatan sehingga kita dapat berkumpul di masjid yang mulia ini, hadir pada ta'lim malam hari ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengampuni segala dosa kita. Mudah-mudahan Allah mengampuni segala dosa kedua orang tua kita. Mudah-mudahan Allah mengabulkan segala hajat kita, memudahkan segala urusan kita, dan mudah-mudahan kita berataan panjang umur di dalam taat kepada Allah, mutabaah kepada Rasulillah, dan dalam keadaan sehat wal afiah. Dan mudah-mudahan kita berataan diberikan rezeki yang halal, yang luas, yang berkah, dan mudah-mudahan kita berataan mati dalam keadaan husnul khatimah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Salawat serta salam semoga selalu tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta sahabat beliau, kerabat beliau, istri beliau dan zuriat beliau dan orang yang meneruskan risalah beliau ila yaumil qiyamah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Nasihat yang ke-13, qila, dikatakan, hammul arifi ay muradul arifi billah as-sana'u ala Allah ta'ala bijamili sifatihi. Kahandak atau tujuan orang yang kenal dengan Allah adalah memuji kepada Allah bijamili sifatihi, dengan bagusnya sifat Allah Subhanahu wa taala. Wa hammuz zahidi ad-du'a'u ay muradul mu'rid zaidi qadral hajati minad dunya biqalbihi ad-du'a. Dan tujuan orang yang zuhud adalah ad-du'a, yaitu sering memohon kepada Allah, at-tadarru' ilallah bisu'ali ma indahu minal khair. Tujuan orang nang zuhud adalah selalu meminta kepada Allah apa-apa daripada kebaikan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi, kalau kita handak nang kaya orang nang artinya baisi sifat orang yang kenal kepada Allah, maka sering-seringlah kita memuji Allah Subhanahu wa taala. Apa yang kita lihat daripada nang kita lihat di dunia ini, seberataan adalah menunjukkan bungasnya gawian Allah. Jadi orang yang kenal dengan Allah, melihat apapun yang dilihatnya, selalu mengingatkannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Sehingga orang-orang yang beriman, orang-orang yang kenal dengan Allah ini selalu menikmati, selalu bahagia di dalam syukur, di dalam sabar, di dalam tawakal, dan sifat-sifat orang beriman yang lainnya. Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadathum imana. Orang-orang yang beriman apabila disebutkan Allah di sisinya, maka hatinya akan bergetar. Inya melihat daripada ciptaan Allah, maka hatinya ingat kepada Allah. Sehingga hatinya hanya fokus kepada sesuatu nang maulah Allah ridha kepada dirinya. Jadi kada lagi maurus urang tuh. Inggih. Nang diurus apa? Yaitu sifat-sifat nang ada di wadah inya, nang maulah Allah ridha lawan inya. Seperti tawakal. Tawakal ini adalah sifat orang nang beriman. Sifat orang beriman. Wa ala rabbihim yatawakkalun, lanjutan ayat nang ulun baca tadi. Hanya kepada Allah mereka bertawakal. Orang yang kenal dengan Allah, mereka gembira dalam tawakal mereka. Biar luarnya pina kada tapi baduit, tapi mereka gembira di dalam tawakal mereka. Mereka senang bergantung, selalu bahajat, selalu bergantung kepada Allah. Semakin mereka di dalam kesempitan, maka semakin gembira hati mereka. Kenapa? Karena ujar inya, Allah mengirim isyarat cinta kepadaku. Inggih. Musibah dapat, mereka gembira. Kenapa? Karena mereka meyakini, karena mereka kenal dengan Allah. Ujar mereka, ini mudahan kita kawa menuruti, ya lah. Semakin dapat musibah, semakin dekat mereka kepada Allah. Wa balawnahum bil hasanati was sayyiati la'allahum yarji'un. Dan Kami berikan ujian kepada mereka dengan berbagai nikmat dan berbagai musibah, la'allahum yarji'un, supaya mereka kembali kepada Allah. Inilah orang yang kenal kepada Allah. Dapat nikmat, bahagia mereka, syukur mereka. Dapat musibah, bahagia jua di dalam kesabaran mereka. Itu. Tawakal mereka kawa menuruti lah. Inggih. Kada tapi baduit, tawakal makin kancang tawakal buhan sidin tuh. Inggih. Parak sudah anu, apa namanya? Apa kreditan tuh mun sampai tanggalnya, apa namanya? Apa? Kreditan nah, sudah harinya, apa namanya? Jatuh tempo. Makin handak jatuh tempo, makin kuat tawakalnya. Makin mereka di dalam, ini kada madahi buhan sidin mengkredit, kada lah. Ini contoh aja. Makin di dalam, apa namanya, di dalam kesempitan, makin mereka kuat tawakal. Inggih. Iya nang istilah the power of tapalipit gitu tah. Tapalipit, tahu lah tapalipit. Tapalipit tadi pang. Ini pian orang tapalipit ini ada termasuk daripada orang-orang nang dikabulakan doa ini, orang tapalipit nih. Inggih. Kenapa? Karena orang tapalipit nih kuat inya tawakalnya sudah. Mbah, kada ada pilihan lagi. Kada ada pilihan lagi. Inggih. Ada ulun membaca kisah. Jadi perang di laut. Jadi jenderalnya nih melihat, jenderal apa namanya, pimpinan nang di laut tuh apa namanya? Hah? Panglima kah? Nah, melihat di hadapan musuh seorang, misalnya pasukannya 100, musuh 1000 labih. Apa habar pasukan nih? Handak bukah, melawani orang 1000, seorang 100, cari mati narai. Lalu panglima ini berpikir, oh, kayak apa caranya supaya prajurit nih jangan takutan, supaya prajurit nih jangan bukah. Kayapa caranya? Dibakar sidin kapal berataan. Wah, bakar sidin berataan. Mbah, jadi tapalipit nih. Bulik kada kawa, maju cagar mati. Baik mati dalam perang, kisahnya tuh. Wah, tahu kisah menang kah tahu jua tuh. Pokoknya kaya itu tuh. Tapalipit. Orang yang kenal dengan Allah, apapun keadaannya selalu bergembira. Bergembira di dalam syukur, bergembira di dalam sabar. Mudahan kawa maamalakan lah. Wa ala rabbihim yatawakkalun. Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadathum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Tawakalnya kuat. Semakin kenal kepada Allah, semakin kuat tawakalnya kepada Allah. Dijulungi garing misalnya, ayo ai kita, bukan kita mengaku artinya merasa kenal dengan Allah, bukan, tetapi dengan ilmu yang ada, nah, mudah-mudahan atas nikmat nang dijulungi mudahan kawa syukur, ya kah? Kita ni urang awam, ayo ai, begagamatan ai. Mudah-mudahan ketika Allah julungi musibah, mudahan kawa sabar. Handak tinggi lagi syukur kita, tinggi lagi kenal kita kepada Allah. Handak tinggi lagi sabar kita, tinggi lagi kenal kita kepada Allah. Semakin diasah, semakin diasah. Julungi garing misalnya. Pabatukan apakah? Orang nang tawakal kada langsung hatinya ke dokter, kada langsung hatinya ke obat, kada. Kita orang awam begegamatan ai. Hati jangan sampai tamasuk barang sepersen pun jangan tamasuk, nang selain Allah jangan tamasuk. Mudahan kawa maamalakan lah. Inggih. Dijulungi ini nah, apa ulun tangan nih 2 minggu labih dah sakit. Inggih. Urut ampat ikung tukang urut kada nang kawanya. Mbah, alhamdulillah ada ilmunya. Artinya jar ulun lain pian tukang urut ai nang menyembuhakan. Tapi dalam hati pang, muntung ulun bih ni peja mun diucapakan sangit tukang urutnya. Seikung tukang urut diurut ai nah, jadi jang tukang urut nang bidang urat tadi lah. Jar ja sidin, pian ni Ustaz ai kada tasilahu. Inggih, bagus saja nih jar. Tapi dalam hati ulun kenapa jadi sakit? Dah yang satu dah. Dah ai, menyumpah-nyumpah kada jua ulun dalam hati ulun karena tukang urut kada menyembuhakan. Jadi ka tukang urut karena handak bausaha aja supaya handak, supaya ambeh sakit tangan tadi. Betul tukang urut nang kadua pulang. Inggih. Ini nang tulang pulang. Tadi kan urat, ini tulang pulang. Diurut sidin, prek prek menggerepok hai. Tapi jar sidin kada apa-apa ikam nih. Bagus saja, artinya tulang kada terselisih itu kada. Tapi dalam hati ulun kenapa jadi sakit? Dah ai. Bulik ai kada apa-apa ai. Asal sekedar apa, melaksanakan usaha aja nih supaya sembuh. Nang ketiga pulang sampai nang keempat. Jadi jar tukang urutnya, tangan pian ni Ustaz kada apa-apa. Artinya uratnya kada apa-apa, tulangnya kada apa-apa. Bagus saja. Ulun curiga jar nang tukang urut, pian ni asam urat. Mun asam urat jar sidin, makin pian makin urut, makin bertambah sakit. Bujur lah. Nang suah asam urat bujur lah. Iih. Ya kacil jar ulun kan, ih ai. Anu, malamnya ulun periksa. Langsung periksa asam urat, kada nang kolesterol atau kada, langsung asam urat aja langsung. Sakalinya 6,4. Kalau lakian ini 7 lah, tinggi lah. Tapi ini sudah mendekati. Jadi jar nang memeriksa, oh cucuk ai pian, anu hampir tinggi sudah cucuk ai, ada gejala sakit. Jadi kayapa jar ulun manui apotekernya kan, jar sidin anu ai, apa, minum ai, alhamdulillah belum ampih jua lagi sakalinya. Kada masalah. Karena obat kada menyembuhakan, karena tukang urut kada menyembuhakan. Jadi gembira kita di dalam sabar, gembira kita dalam syukur. Mudahan kawa maamalakan. Ya, jadi kita tingkatkan terus kenal kita kepada Allah. Pokoknya rancaki bulikakan dah. Ngopi misalnya di muka rumah, wah nyaman banar berokok nah. Bulikakan. Jangan handak nang pina kurihing-kurihing ja. Ingatakan. Nah, Allah Ta'ala menjulungi nikmat nang luar biasa. Ini maaf lah ulun nyontohakan enggak ngopi, enggak berokok, kada, itu contoh aja. Nang kada berokok maaf banar, contoh aja. Apa pian hobi apa? Ketika pian mengerjakan hobi pian nang pian sukai, di situ adalah kesempatan kita untuk mengenal Allah, untuk meningkatkan kenal kita kepada Allah. Inggih. Supaya kaina ketika dapat nikmat lain, syukur kita, gembira kita dalam syukur. Ketika dapat musibah atau bala musibah, maka kita gembira di dalam sabar kita. Semakin kenal kita, semakin nampak sifat tawakal kita kepada Allah. Wa ala rabbihim yatawakkalun. Orang yang mempunyai sifat tawakal ini adalah orang yang beriman kepada Allah, yang kenal dengan Allah, maka mereka tidak terlalu banyak baharap lawan bini, lawan anak, lawan laki, lawan minantu, apalagi lawan keluarga nang sugih, dah, kada baharap banyak. Karena manusia ini mun diharapi, nah, inya semakin, apa jar urang tu, kada katuju. Inggih, cobakan ja pian. Pian beisi keluarga sugih misalnya, ji ja kita. Behutang pang, hai, hakun ai, sekali, dua kali, lain dah muha ta. Tiga kali, lain dah muha. Karena manusia ini sifatnya kada katuju rancak dipintai. Tapi kalau Allah, semakin rancak kita minta, semakin katuju sidin. Bahkan mun kita kadada minta-minta, sidin cemburu. Cemburunya kaya apa? Dianukan sidin musibah supaya babulik kepada aku. Wa balawnahum bil hasanati was sayyiati la'allahum yarji'un. Julungi nikmat, mau kadanya babulik kepada aku. Kada mau jua, julungi bala musibah. Supaya apa? Supaya kembali kepada aku. Nah, telah. Maka rancaki kita untuk supaya kita ni makin nyarak kenal kita kepada Allah. Wa tawakkal 'alal hayyil ladzi la yamut. Ini di antaranya nih. Tawakallah engkau kepada Allah yang Maha Hidup. Semakin kenal kita kepada Allah bahwa Allah Maha Hidup, Allah Maha Sempurna, Allah Maha Kuasa, Allah Maha Rahim, Maha Rahman, maka semakin kita katuju membulikakan apapun kepada Allah. Semakin ingat kita. Lah, inggih, begawi apapun, begawi apapun, ingat, oh ini halal kada? Halal, gawi. Gawi apapun, oh ini haram, jangan digawi. Kenapa? Karena kita kenal kepada Allah, jar kita Allah melihat aku, Allah tahu keadaanku. Mun aku menggawi nang tasalah, nang haram, nang dilarang oleh Allah, Allah murka lawan aku. Mun Allah murka lawan aku, apa habar? Aku dapat nikmat dari sidin, aku dapat rezeki dari sidin, dan lain sebagainya. Supan kita, ya kah? Nggih. Wa may yatawakkal 'alallah fahuwa hasbuh. Siapa orang nang tawakal kepada Allah, maka Allah akan mencukupi orang tersebut. Inggih. Jadi orang nang beriman tu fokus mereka, orang nang kenal dengan Allah, fokus mereka adalah bagaimana caranya untuk selalu memuji Allah. Ketika dapat nikmat, puji Allah dengan syukur itu tadi. Ketika dapat musibah, puji Allah dengan sabar itu tadi. Atau nang lain-lainnya seperti tawakal, ya kah? Ikhlas karena Allah dan lain sebagainya. Wa hammul arifi, alhammul arifi, muradul arifi billah. Fokusnya orang nang kenal kepada Allah adalah memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa hammuz zahidi ad-du'a, dan fokusnya, kehendaknya, tujuannya orang nang zuhud. Siapa garang orang nang zuhud itu? Yaitu al-mu'ridi aniz zahidi qadral hajati minad dunya biqalbihi, yaitu orang nang berpaling daripada dunia tapi biqalbihi, dengan hati, bukan luarnya. Jadi bisa aja orang nang zuhud ini orangnya sugih, bisa aja orang nang zuhud ini orangnya banyak duit, bisa aja. Karena zuhud itu tadi dinilainya dengan hati. Jadi orang nang zuhud mereka berpaling dari dunia dengan hati mereka. Apa tujuan orang nang zuhud? Ad-du'a'u, yaitu rancak meminta kepada Allah. Jadi kita minta kepada Allah itu, kita berdoa kepada Allah itu bukan kita banyak kehendak, bukan. Kita meminta, berdoa kepada Allah adalah menampakakan lemahnya kita di hadapan Allah. Menampakakan kita ini bahajat banar lawan Allah, menampakakan kehambaan kita di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ad-du'a. Menampakakan apa deh? Artinya bujur-bujur bahajat kepada Allah. Wa huwa at-tadarru ilallah bisu'ali ma indahu minal khairi. Yaitu apa itu? Tujuan orang nang zuhud adalah selalu meminta kepada Allah atas apapun kebaikan nang ada di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi orang nang zuhud kada maunting dunia, kada hatinya, tapi nang diuntingnya adalah sesuatu nang ada di sisi Allah, minal akhirah, daripada akhirat. Jadi akhirat, oh ini dunia, dapat nih dijulungi oleh Allah daripada dunia, banyak ataupun sedikit, maka orang nang zuhud menggunakan apa nang dijulung Allah daripada dunia untuk akhirat. Kenapa? Karena tujuan mereka adalah akhirat. Tujuan mereka adalah minta kepada Allah apa nang berharga di sisi Allah, yaitu akhirat. Karena dunia dibandingkan akhirat, kada apa-apanya dunia nih. Walal akhiratu khairul laka minal ula. Akhirat itu lebih baik daripada dunia, bahkan lebih utama. Orang nang kenal dengan Allah, kenal jua dengan dunia. Bahwa dunia ini tidak ada apa-apanya. Mudahan kita kawalah. Artinya melihat dunia, memandang dunia dengan pandangan nang bujuran, nang bujur. Bukan hayatud dunya la'ibun wa lahwun. Dunia itu permainan dan tipu daya. Lihat orang main game tuh lah. Lihat main game. Hah? Main game. Oh, menang. Apa imbahnya? Dai, kanyang kada, dapat duit kada. La'ibun tadi pang. Dunia kaya itu jua. Setinggi-tinggi derajat nang didapat oleh seseorang, dapatnya mati, selesai sudah jabatan itu tadi. Jabatan setinggi apapun, mati, banyak sudah nang mahadang mengganti. Hanya permainan. Sebanyak apapun harta nang dikumpulakan, mati, maka harta nang banyak tadi kada dibawa ke kubur, tapi nang maambil adalah ahli waris. Syukur-syukur ahli waris ingat lawan kita. Musia dirabutakan, digunakan kepada sesuatu nang kada penting. Ulun baisi patuhan, inggih, bos meninggal sudah. Cuman si bos tadi orangnya saleh, sugih, tapi dermawannya luar biasa. Meninggal sidin, nang anak menerusakan apa nang dikerjakan oleh kuitannya. Daripada bersedekah, no, untung nih nang abah nih. Nang anak tadi menerusakan apa kegiatan-kegiatan nang dilakukan oleh abah. Julungi sana sini, nah, masjid sana sini, majelis sini, majelis pondok pesantren sini, apa namanya, anak yatim itu apa, panti asuhan sana sini. Diterusakan oleh nang anak, nah, untung nang kaya itu musia. Harta nang dikumpulakan musia, anak ni kada menerusakan sedekah-sedekah nang kita kerjakan. Naudzubillah min dzalik. Li'anna hammal arifi rabbuhu wa hammaz zahidi nafsuhu. Karena tujuan orang nang kenal kepada Allah adalah Allah. Lal jannah walas sawab, bukan surga, bukan pahala. Nah, ini orang nang kenal kepada Allah. Jadi nang diunting itu adalah ridhanya Allah, nang diunting itu kaya apa? Mesra dengan Allah. Arti mesra tuh ketika dapat musibah, sabar. Artinya ridha sidin lawan kita. Ketika dapat nikmat, syukur, ridha sidin lawan kita. Itu nang kita harapkan. Mudah-mudahan kita kawa terus meningkatkan kenal kita kepada Allah, terus kita kawa maasah kenal kita kepada Allah, sehingga kita bahagia di dalam syukur, berbahagia di dalam sabar, dan semakin kuat tawakal kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungkin ini ada dapat sampaiakan, mudah-mudahan ada manfaatnya, mudah-mudahan ada barakahnya, mudah-mudahan apa yang dibacakan pada malam hari ini Allah Subhanahu wa Ta'ala memanfaatkan, memberikan manfaat kepada kita sehingga kita mengamalkan dalam kehidupan kita sehari-hari, dan mudah-mudahan kita berataan berkat hadir pada ta'lim malam hari ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni segala dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dan mudah-mudahan Allah memberikan rezeki yang halal, yang luas, yang berkah, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kepada kita rezeki yang halal, yang luas, yang berkah, dan mudah-mudahan kita berataan panjang umur di dalam taat kepada Allah, mutabah kepada Rasulullah, dan dalam keadaan sehat wal afiah, dan mudah-mudahan kita berataan mati dalam keadaan husnul khatimah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Ala tilkan niyah wa ala kulli niyatin salihah wa ila hadrati Nabi Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam khairil bariyah syai'un lillahi lahumul Fatihah.